gagah-gagah. Apolai dari dia. Bisa nampak, Bang. Apolai kuah. Ya, ini cara style karajo layang-layang kuah rasta. Hah? 14. 16. Bara yo? 16, Mak. Anu lah, Bos. Pandang saya 16. Iyo. Ayo, 16 yo, Bim. Anam layang ilang, Bang. Manang di ateh 16, layang nampak 10. Ah, 11, ilang limo. 12 baru. Tu, ah, tu murai, murai pisau. Murai pisau. Yang tu. 12. Tigo. Ulang, ulang. Ulang, ulang. 13 baru. A layangan nan ilang kini ko peserta. Layang 14 tu, ah. Layang 14. Tu pink udah dah. Tu, tu, tu rem bawah tu. Tu bawah tu lah. Kau yang satu memang. Dua, tiga. Ah, rem tu di bawah. Lapan. 15. Merah ciek dia, merah. Merah ciek dia. Merah tali hitam. Rem bawah tu, ah. Yo, merah tali hitam ni nampak. Ah, tu dia. Ah, tu, ah, merah nampak. Nampak, nampak, nampak. Mati tindak nampak tu, ah. Nah, layang nampak sadonyo. Lah, merah tali hitam lah, ateh-ateh yo. Merah habis. Ijau sampiang. Penurunan 25 menit. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.